Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim khat na ngai kit tau hite. Lungset hi thina le angolna thei ahi. Na ngaikhah mai thei ahin, na ngaikhah ahi jongle na ngai kit in kisih pon nate, lungset umtah thusim ahin. Smart Min Doungel in asut. Apat na pat achaichan hin ngai din kahin tem uve. Masang lai chun ipu ipa teu chu tulai bangin chihna le thepna sangtah ana nei hih jongleu, chondan kitup tah, tulai khang sang ana nei jong, kithungaina ana umin, chule tulai nungah gollhang ho bangin anu apa hetlou behseh in kichen kijon hi ana bol behseh pouvin ahi. Nungah gollhang khat chu nu le apa thunoijin ging khen chan ana um uvin, tulai khangin vang nu le apa sanga thunei jo itam tauvin, hiche jeh hin iche khel gam tauvin ahi. Inu ipa chu ngol lheh jongle imasang ding amusao jo ahi. Hijeh chun nu le apa thu ngaidan masang lai thusim khat ina ngai diu ahi. Masang lai hin Mangpu kiti gollhang melhoi tah, nu le apa thu mangtah khat ana umin, ama hi aneo a kipat nu le apa thu nel ngailou ahin, insunga ama chapa chang khat ahi jeh in, anu le apan alungset lheh jengin ahi. Mangpu apa in jong khonung le achapa mi nei mi gou athangset louna din thil jouse ana hil themin, toh le tham dan, asanga lenja dan kiti ho pumin ahung khanglen in ahi. Hiche khang laiya tia pasal hina lhingset mi ochat um ho chu ahile, bengbit, kongvai, godal, pucha, paipeh, kongvop, nam, nanglem, hicheng bol thei ho chu tulai lekha them tah ho banga ana gel u ahin, achung chona sakap them kiti ho puma hi Mangpu jong apan ahin seiletsah ahije. Hiche chungchon chun Mangpu hi kuli mut them tah khat jong ahin, hiche lai khanga dinga chu son um tah le mi bol thei tah khat jong ana hi e. Mangpu in jong anu le apa lou bolna toh jouse akithopi in, thingbong lou toh a akam jin, ju le va niseh in thanga apo jin, same chu kichat louva ane jing uvin, gollhang fel tah, thahat tah ahina bana, melhoi tah le kamfel tah ahin, hiche jeh chun akhosung uva nupi upa ho akihou jiun, achanu teu toh kichensah din adeinau aseikhom jiuvin ahi. Hinlah Mangpu jong gollhang set ahi vangin, khochaga ahi jeh in alunggel in kiphatlamna khat anei jin, nungah ahel kiti ho hi vang abol pon ahi. Ama jong ji le cha nei thei ahitan, anu le apan, Mangpu, khosunga hi nungah nadei umlou ham? Kadam pet lhonin ji le cha nanei ding kadei je, tin asei lhon tan ahi. Hinlah Mangpu in, Henu le hepa, nangnin pha nasah chu kadei ahi jenge. Hinlah ji le cha nei thei hita jongleng, phat chomkhat khangdon lai hinkho kaman be nom e, tin aseipeh tan, anu le apan jong pha asahpeh kit lhonin ahi. Kumbul ahung hi toh lhonin Mangpu ten jong lou lentah avat un, matah in lou avat chai tauvin, thinglhang mite tia lou natoh chu athupi pen ahi jeh in, Mangpu jong nikhat akicholin, khosunga mi hu thei thei ahu in, hitichun natoh le thamin athahatna mangchan hu thei chan ahu jou soh hel tan ahi. Nikhat hi Mangpu ani le agangin ahungin, Mangpu nu le apa komin, Mangpu in lou vat eihung kithopi lhon hen, tin ahung thum lhon tan. Mangpu nu le apan jong asolpeh tan ahi. Mangpu jong ani le agangte khoa ache tan, anite kho chu nom asa lheh jengin, nungah gollhang jong atamin, mi houdan jong athemun, nom asa lheh jeng tan. Ajing nikhon kichol man louvin, lou vat din aninu toh ache lhon tan. Kemson kiti khat aumin, miho kingahna mun lamkim laitah khat ahin, ahin pha lhon tan. Hilai mun chun nungah agollhang lomkon ho chu ana kinga un adimset jeng tauvin ahi. Mangpu aninun jong, Boipu, eini jong chomkhat ga kithachol hite, atin aga toupa lhonin. Nungah ho chun Mangpu chu avet nom thei lheh jengun, alungthim uvin, idongmapa hile, tin ana gel soh kei uvin. Tulai pauvin kisei le, akihop thei lheh jeng uvin ahi. Thinglhang gama chu ahao avai ti umlou, haosa chaga ti umlouvin, lou akon khom jiuvin. Aninu te khoa haosa teu chanu amin Khophal kiti khat aumin. Amanu dih chun aguh in ana ha deichat tum tan, mit phelou khop in ave jing tan ahi. Hitichun chomkhat akichol jou lhonin, lou mun lam jon din, aninu toh akipatdoh lhon tan. Aninu toh natoh apan lhon tan. Ani toh natoh pumin akihoulim lhonin. Aninun jong, Boipu, haosate chanu khu hel ngam in, amel jong ahoijin, apha jong aphan, nungah kitup tah ahina banin, jingchang suh, tuikhai, thingpoh jong ahat lheh e, kangkah min jong athem pen ahi jie, tin aseipeh tan ahi. Masang lai khanga chun, gollhang ho chu a in nuva gi jilou, som gi kiti ana um jin. Hiche banga chu Khophal koma som aga gi gina dingin aninun aseipeh in. Chule nungah gollhang lom kilom ho lah a gajao din jong aseipeh tan ahi. Mangpu jong nu le pa thu ngai ahi jeh in aninu thu jong anel pon, hitichun lom a jao dingin akigel lhu tan. Sun tou phat ahitan, aninun jong, Boipu, hung o, sun tou ta hite, sunbu ho ne hite, tin aninun sunbu apoh chu nomtah le oiva sen in ane chai lhonin. Mangpun jong, Heni, nang nomtah in tou va, thingphung sang chunga khun kakaldoh nom e, atin. Mangpu jong thingphung asana sang chung khat in aleh geijin akaldoh in, mo le lhang ho aven, thingbah chunga atou tan. Akholam u aven, lunghel tah in aumin. Apan baja gopuma kisem apeh chu ahin ladoh in, ahin mut pan tan ahi. Hiche agal langa nungah gollhang lomkon hon ajaovin, ngai asa thei lheh jeng uvin. Amaho le amaho akihouvun, Maljinpa ngai ngai chu hinte. Masangin ikhosung uva hiti mut, baja mut them akija khapoi, ati tauvin ahi. Adeh in alah uva Khophal chun ngai asa dehset in, koima hetpeh louvin aguh in ana thipeh man dehdeh tan ahi. Nungah chingtah ahi jeh in koima koma seidoh louvin, alungthim in aguh in akichin jingin ahi. Hitichun phat achalin, vaiche phat ahitan. Mangpu aninun jong, Boipu, hung o, che phat ahitai. Thinggo kapoh ding tan hite, atin, aninu poh ding thinggo atanpeh in, vai ahung lhon tan ahi. Lamkim ahin phah lhonin, Mangpun jong, Heni, ol ol in ana cheo, thinggo put ding hin kihol inge, atin, thinggo ahin kihol tan ahi. Masang lai a chu nungah gollhang lou kon hon, vai le numei hon thing apojin, pasal hon thinggo kai ahilouleh ahin put jiu ahi. Thinggo khat amun asat din ache phei le, Khophal chun thing poh ding avela ana kitan poh detdet in, Mangpun jong, Golnu, ken hin tanpeh inge, atin, tampi atanpeh in. Khophal chun adeichat goh jong hitalouvin, alungset doh man chu ana hitai. Khophal chun ga hou ding ati jongle, ati akithing leu jengin, mo jachatna thi kigo chu ahitan. Tulai nungah ho hile vang, apum bokhom jing lai diu ahin. Hichun Mangpun jong ama ding akitan chai jin, vai ahung kilhon khom lhon tan. Gopal jong jachat lheh jongle kipa thu sei ding bat neijin akigelin, thi le thi kihou chop jeng hen atin, He o, kakipah e, ahin tin. Mangpun jong, Kabol dia lom kabol ahi bouve, atin. Gopal jong jachat sasan, He o, nani tohna chunga na natoh lhon sangin nungah gollhang lomin jinga kipat hung jao vo, ole natha sem, tin ahin dong tan. Mangpun jong, Kani in gajaovin atin, Hung nange, ati tan. Gopal jong agel le kipah avalin, alungdei tah khat toh natong khom ding agel le alungin, alunggel ana che val ahin tin, lamlhang akichot pelin, athingpoh ti ama ti atomdomin lamnoi lama akile lha tan ahi. Mangpun jong, He kate golnu, atin athingput chu asep lhan agaphong dingin, Gopal jong ajachat toh, na asah toh, ahung kitangdoh gangchelin, athingpoh chu akilo khom loijin ahin pokit tan. Mangpun lah Gopal lunggel hetpeh lou, O, numeinu din ahah tange jin. Hichun Mangpun jong, Golnu, namin ipi ham? Kei min Mangpu ahije, ati tai. Gopal in jong, He o, Gopal kahije, tin amin aseipeh tan ahi. Hitichun ahung hung lhon le khosung ahin pha lhon tan. Nilhah in Gopal jong akise lhuh chu aphot chelchul jengin, anu le apa koma na asah dan thu aseijin, amalup dan ahi. Alupna chunga aumchan chu agelin, abang le ajah achan, pon akikhukhum jin, abang le anui ahung jan, polah lah in ahung nuidoh kha tan ahile, anun ahin jan, Boinu, koi toh nakihoulim ham? ahin tin ahile, Gopal jong seiding ahet lou manin, Heno, kamangse a kahung nuidoh ahi bouve, atipeh tan ahi. Jingkho ahung vah tan, Mangpun jong chemhem thet in akinolin, ani in bu chu asempeh in lomkon din akigong tan. Aninu sei bangin haosate chanu Gopal chu hoi jong asan, hat jong asan, phat kitup amu teng jol dingin akigel lha tan ahi. Akigot chai phat in khonah lam jonin buchon mechon ahin kipoh in ahung doh tan. Hichun lampia Gopal le aloinu ahin phapa in, Gopal in amu mu chun, He o, nahung le kakipah e, nabuchon chu kakong vang sunga hin heng o, ken hin pu nange, ati tan. Gopal aloinu chun kho hepha louvin, He o, kei benga joh hin kihet no, ahin tin ahile, Gopal jong alungthim chun ana lungnom mong in athip peh tan ahi. Hichun Mangpun Gopal beng joh a abuchon aheng tan ahile, Gopal chu ahinkho kijop be abahsah jengin, hichun lou ahung lhung tauvin, natoh ahung kipan tauvin ahile, Gopal chu Mangpu kom agapangin ahile, aloi hon ahin dai jiuvin, Phalnu, nang jong ahung thah lamlam atiuvin, cholah le nanui jeng uvin, Gopal chu akimoh mat jengin, anui vangin, na asa lheh jengin. Hitichun nomtah in na atongun, sun ahung tou tauvin, sun ana neh phat un, Mangpu kimvel chun nungah ho akigolun, nom asa thei lheh jeng uvin. Gopal chun, Mangpu chun ama kom naiya, ahung neh di baham, ahung neh lou di baha tin agel agel jengin, Mangpun midang naiya nomsa tah a ana neh chu Gopal din athoh hah lheh jengin, koiman hetpeh lou alunggel chu hinlah, adei khat toh natong khom ahi jeh chun, sun tou phat jong chu machom asa lheh jengin. An neh jou phat in Mangpu chun go agasah nin nang alemin, paipeh hoitah khat buchon pohna din akisah tan ahile, gollhang dang ho chu athang aseuvin, asah jeh akiban hilsah uvin. Hitichun vai che phat ahitan, vai ahung kitauvin, Gopal in alunggel agel tan. Mangpu hi lah lou van hung kichai le, akholamin kinungle tan tin, tugeijin lah aman kho ahepha pon, kei lah numei kahinpi kati ding hitam. Ama nungsang le apul kadou kit ding aman la hepon tin, amilna thei ding joh aphat homa kakingaito ding ahi tin akigel lhu tan ahi. Lampi ahin Mangpun Gopal chu ahin del phan, Phalnu, nilhah le 80 a kahung ding ahije tin, aga seijin ahile, Khophal in, He o, hung o, na um sung beh in hung gih in. Jing le thai le la kinungle tan natin. Na nung teng na lom na gol cheng in hin sumil tante. Na um pet beh in hung gih o, ati tan. Mangpu jong hiti chun nilhah in som aga gih tan ahile, Khophal chu alunggel anom chom lheh jeng in ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in ahile, lou vat ahin jou tauvin, Mangpu jong anu le apan ahin kou tan. Ani nun jong, Boi, nei hung kithopi nang jeh a lou lenpi kabol kakipah e. Kum lhun le achang bol a nahung kit ding ahi, ati tan. Chule ani nu chun asei ben, Haosate chanu kasei nu chu nadei lou ham, tin adong kit tan ahi. Mangpun jong, Heni, kadei je. Mi hou jong athem in, hat jong ahan in, amel jong ahoi jin. Hijongle kanu le kapa toh kiheto masang ding, teng le bou pi ding hile, kiheto kit tau hite tin, a-in dalhahna mun akhosung jon din akipatdoh tan. Mangpu che thu Khophal in ajahdoh phat in, angol lah abang jeng tan, an le tui don je jong ahe tapon, natoh atha jong asohbut tapon. Aga gel ji le ahaibing hut hut jeng in, alunggel gel nan anat lo tan. Aloi agol ten aga ve jiun, kidang asa lheh uvin. Hibanga tam thei a iti dan a hiti dammo hitam atiuvin. Khophal hi nungah chingtah ahi jin, Mangpu adeina, alungsetna hi aloi koma koiman aseidoh louva, aguh a ana doudou jeng ahin. Hiche chen atahsa geiya ana tohkhah leu ahitai. Lungset ngailut kiti hi semthu ahipon, Pathen sem ahin. Hichu mihem aman adei vanga mo um um hilouvin, mihem in ideimo mana umlou jong hikit lou khat ahin. Hiche dinmun hi nungah Khophal in aphah laitah hin, damthei talouvin anatpi tan. Anu le apan jong thinglhang lou them ho ajansah un, akihei deh tapon. Alangkhat a Mangpu jong anu le apa nungah khat ana vetpeh lhon man ahitan. Mangpu nu le apan jong, Boi, nasei kangai lhon in, gollhang hinkho kamanchah lhon e. Tun vang kamou lhon dinga kana gel jing, naji ding kana gel lhon tan, ipi nagel em? Avei che diuva nang kana nga lhon ahi. Igavet uva nadei le eipui leu kichai ahitai, tin aseipeh lhon tan ahi. Mangpun jong ani toh akihouna chu ahin geldoh tan, ipi hile kanu le kapa sei bangin gavet tange, tin nungah nu ve ding chun ache tauvin ahi. Mangpun jong nungah nu chu amu phat in Khophal sanga hoimo asa tan. Chondan khandan in jong Khophal them jo asan. Hiche jeh chun anu le apa komin aguh in asei tan, Heno le hepa, ken kaneo a kipat in nathu lhon kangai louna jong aumpoi. Hinlah tuchung hin keima thu jong neingaipeh teitei lhon in. Kanite khoa kache chun, kanin nungah khat eina vetsah in, kalung alhai lheh jenge. Dei jong kadei jin, lung jong kalungset in amanu chu. Hijongle nangni lunggel kana het lou jeh in, numeinu kadeina le kalungsetna hetsah louva kahin dalhah ahije. Pha nasah lhon le kanite khoa nu thum ding chun, che lhon in lang nasei bangin ji nei tange, atipeh tan ahi. Anu le apan jong, Boi, kipa ume, tuni ivatnu u jong ima kisei nailou ahije. Kana gel lhon thu bou ahin, vetsah ding nadei le pui jeng ding ti bou ahin, amanun he nailou ahije, tin ahung kile tauvin ahi. Mangpu nu le apan jong achapa lhon ji nei ding bou agaldot peh lhon in ahijeh chun, jan in atu le be ho akou khom in, Mangboi ni le Gangte khoa haosate chanu Khophal dong dingin akihoulha tauvin, ajing in akipatdoh peipei tauvin ahi. Mangpu jong akigel in atha anom lheh jengin, aumdan chu ima ana seilou vanga aguh a chu ana dei ana lungset ten dan ahi. Anu le apa, atu le be ho hung kilena ding chu kinem pumin agaldot jing tan. Alangkhat a Mangpu nu le apa, tu le be ho jong khosung agalhung tauvin, haosate chanu gadoh ding chu agel leu, akingaise lheh jeng uvin, ajeh chu malaiya chu khosung haosate chu lengte dana mihon ana gel u khat ahin. Tulaiya seidin MLA ho, MP ho chanu kigathum tabang hiding dan ahin. Jan ahung hitan. Mangpu nu le apa, ani le agang chule atu le abe ho haosate in a din akitollut tauvin ahi. Achelo nau thu ahin sei tauvin ahile haosapu ahung lunghang tan. Ken nangho kahe khapouvin, pe thei ponge, amonga kachanu hi haosa cham mama toh kicheng ding kadei e. Chuta chu nadei mong mong leu, sel chakhat, khichong, khichang, lutom laisui, dahpi dahbu nahin poh ding nahung kipui nikho leu, sel kang khat, sel san khat, sel vom khat, cheh toh nahin poh tha diu ahi, tin asei tan ahi. Aumdan chu Mangpu te dia achanu aphal lou jeh a chu hiti chu aseipeh dan ahin. Mangpu inkote jong lungkham tah in ahung kinungle tauvin ahi. In ahung lhun un Mangpun kinem tah le mai lheisel in ana lem un hinlah, Mangpu kinepna bang ana hi jou tapon. Mangpun jong adei alungset khat achan jou lou chu aponan, hinlah anu le apa ama jeh a lunggel hon genthei ding anom pon. Henu le hepa, neilou chaga chun ikibahpi kihol mai ding ahi, thilpha ahije. Nangni dei hilouva keima dei a ina cheu ahin, tun ilosam tauve. Hijongle nasei lhon bangin nalungtup lhon kamolso nadin, amasa nana dei lhon, namou lhon dia nana gel lhon chu neiga puipeh lhon tan, ati tan ahi. Anu le apa jong alunggimna lhon asumil lhonin ajingin chadom din akon pai kit un. Nungah nu jong ahin peh tha tauvin. Mangpu in jong ji anei tan, phat le nikho achal jing bangin, asen ji anga khophal angaina ho chu ol ol in ahin mil tan ahi. Alangkhat a khophal jong ama thuma Mangpu te ahung uve ti thu ahin jahdoh chun, aheinu hu kijop be abangin, hijongle ama dei banga thil ana kichai talou jeh in, alunggel chu ana cheh cheh tan ahile, alhoh a achuh lo tan, houpi thei behseh ahi tapon. Chubang nungah melhoi, damthei, thahat tah nu chu alunggel gel nan avoi lha tan, khosung gollhang hon pamai asa thei lheh jeng un hinlah alona ji hechom koima ana um tapouvin. Iti ajan vang un akidoi mong mong tapon. Nikhat anu jong achanu avet le ave jou pon. Aka ka le khophal loinu ahungin hitin ahung seiyin, Henu, kaloinu adammo kipat in nikhat avea kahung le hitin aseije. Nikhat le kahinkho hi houpi mo a hung um tan tin. Hiche nikho chule lou le aijin eijou taponte. Nei le gou sanga sana dangka in jong kahinkho chu jou taponte, thil jouse akichai ahitai. Ka u Mangpu banga kahung pena kipat kana lungset ding, kathi ni geiya um taponte. Hiche thu hi keima tilouvin kaloi le apaiten koima eihetpeh poi. Lungset hi thina thei le ngolna thei ahi, ti tunin kahedoh tai. Kahinkho abeiya kathi nung le kanu le kapa kisih jongle kanchom taponte. Kanung teng, kangaitah ka u Mangpu hiche eina pehpeh mai tauvin, atin, delkop khat ahin choijin ahung petan ahi. Anu jong apeng jah jengin achanu lupna lang adel phei jin ahile, houpi thei ana hi tapon. Hichun khophal nun ajipa akou tan, thu umdan jouse aseipeh in, Mangpu kou din haosapu akipatdoh tan ahi. Haosapu jong Mangpu nu le pa anga ahung bohkhum in atao tan, thil dang ima kadei poi. Mangpu hi khatvei seh seh ka in a neihin solpeh hon tadin, ati tauvin ahi. Mangpu nu le pan athu le ala ahet lou jeh u chun akiveto un, alungdong lheh lhonin, amanin jong asei lhonin, ipi hile Mangpu, haosapu sei bangin khatvei kache tan tin asolpeh tauvin ahi. Hinlah vangset umtah in Mangpu le haosapu lamkim ahin phah lhonin, khophal hinkho ana bei tan. Khomol ahin phah lhonin thina dah aging tan ahi. Mangpun jong thu le la ahepon, insung ahung lut le mipin phalnu lungdamsa chu ana um chelchul un. Aganai phei a ahile, malaiya ani le aganga in a ana um a, lou avah lai uva, aguh a ana lungset nu chu ahitan. Hichun Mangpu jong amitlhi alongdoh in, hinlah akitheh hul in, Pipi masanga ahoulim in, tunin kasei nom atam e, hinlah hicheng khat bou kasei ding ahi. Mi jousen ihet diu chu tuni le khonunga jong lungset hi thina thei chule ngolna thei ahi, ti tunin kangaipen le kei chunga alhung tai tin aphongdoh in, phalnu vuina kin in agajaovin, in lang ahung kile tan ahi. Mangpu nungin phalnu anu le phalnu golnun Mangpu ahin nungdel peh lhonin, khomol a ahin pha lhonin, Khophal in adam laiya Mangpu dia ana khonpeh delkop chu ahongpeh lhonin akinungle lhon tan. Thusim hichan chun akichai tai. Nu le pa te thu a nun hi phatchomna tampi aumin, hinlah nu le pa ten icha eima thu sehseh a nunsah a, icha deipi ahi hetpeh lou kiti jong hi manthahna ahin. Hijeh a hi chate ithu angai pou le chate dei jong hetthempeh angaije. Khonung kisih louna din. Thusim ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije.